Pertemuan di bawah lampu jalan. Kabut biru turun perlahan di jalanan ibu kota, menyelimuti gedung-gedung tinggi yang biasanya tampak angkuh. Malam itu, Jakarta terasa berbeda, lebih sunyi, lebih jujur, seolah kota ini sedang menyimpan rahasia cinta yang belum sempat terucap. Arga berdiri di halte bus, jaket tipisnya tak cukup menahan dingin. Matanya menatap jalan basah oleh gerimis, lampu kendaraan memantul seperti kenangan yang berulang. Ia baru saja pulang dari pekerjaan yang tak lagi ia cintai, membawa lelah yang tak bisa dijelaskan. Di saat itulah ia melihat Nara. Perempuan itu berdiri beberapa langkah darinya, memegang payung biru pucat warna yang anehnya serasi dengan kabut malam. Rambutnya terurai, wajahnya tenang, namun matanya menyimpan kesedihan yang dalam. Mereka tidak saling menyapa, hanya bertukar pandang sesaat. Tapi detik itu terasa lebih lama dari waktu. Bus datang, pintu terbuka, mereka naik dan duduk berjauhan. Namun takdir kota besar seringkali suka bercanda. Bus mogok di tengah jalan. Para penumpang mengeluh, hujan kembali turun, dan kabut biru makin menebal. Arga berdiri, tanpa sadar melangkah mendekati Nara. Sepertinya, malam ini kota ingin kita berhenti sebentar, katanya pelan. Nara tersenyum tipis. Mungkin kota juga lelah, jawabnya. Percakapan singkat itu menjadi awal, mereka berbagi cerita tentang mimpi yang tertunda, tentang cinta yang pernah gagal, tentang harapan yang masih disimpan diam-diam. Malam itu, di jalanan ibu kota yang basah dan berkabut, dua hati yang sama-sama tersesat mulai menemukan arah, dan kabut biru menjadi saksi pertemuan pertama mereka. Langkah yang ragu, langkah Nara menjauh perlahan. Payung birunya bergerak seperti titik kecil di antara kerumunan. Arga masih berdiri di tempat yang sama, seolah kakinya tertanam di trotoar yang basah. Ada sesuatu yang tertinggal di dadanya, bukan kenangan, tapi keberanian yang tak sempat ia keluarkan. Ia menatap tangannya sendiri, kosong. Tak ada nomor, tak ada janji, hanya rasa yang tiba-tiba tumbuh terlalu cepat. Hari-hari berikutnya berjalan seperti biasa, tapi bagi Arga, kota terasa berbeda. Setiap hujan turun, setiap kabut tipis menyelimuti jalan, matanya otomatis mencari satu warna biru, di halte bus, di lampu merah, di balik kaca mobil yang berembun. Namun Nara tak pernah muncul. Sementara itu, di sisi lain kota, Nara duduk di kamar kecilnya, jendela terbuka, suara hujan menemani sketsa di buku gambarnya. Tangannya menggambar siluet dua orang di bawah payung biru, berdiri terlalu dekat namun tak saling menyentuh. Aku bodoh, bisiknya pada diri sendiri. Mengapa aku berharap pada pertemuan singkat? Ponselnya sunyi, Nia juga tak meninggalkan jejak. Malam kembali turun, dan kabut biru datang lagi lebih tebal dari sebelumnya. Arga berjalan tanpa tujuan, membiarkan kakinya memilih jalan. Hingga tanpa sadar, ia berhenti di kedai kecil tempat mereka makan siang dulu. Kursi di sudut masih kosong, ia duduk, menunggu, entah apa. Saat hampir menyerah, pintu kedai terbuka. Angin malam masuk bersama kabut, dan seseorang yang memegang payung biru. Pandangan mereka bertemu. Tak ada kata-kata, tak ada senyum, hanya kelegaan yang diam-diam pecah di dada masing-masing. Sepertinya, kata Nara akhirnya, suaranya pelan namun tegas, kota belum mengizinkan kita pergi. Arga tersenyum kali ini tanpa ragu. Mungkin karena ada sesuatu yang belum kita katakan. Kabut di luar menebal, seolah memberi mereka waktu. Dan untuk pertama kalinya sejak pertemuan itu, tak ada langkah yang menjauh.